Dokładnie tak. Pijemy. Otrzymujecie kratę piwa z browaru Hammer, ktoś się podjebał, to nie moja wina. Kratę piwa normalnie marynarskie, Neptun do Metinko, proszę bardzo, to nie... Zapraszamy na wód, na kogo chce na pomoże tą kratę zabrać do domu. Same zabierzemy to do domu. Również od magazynu kulturalnego poniżej od organizatora 3 butelki wódki Kaszubski Gryf. Oprócz tego jeszcze idziemy po tabaczka. All we are saying is give peace a chance. All we are saying is give kontenerówci chance. Słuchajcie, one są do wzięcia teraz tym całym alkoholem. Musicie się ustawić w kolejce i bardzo prosić na kolanach. Jeszcze tabaczka jest dała. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję za start, słuchajcie. Brawo, jasny! Brawo, jasny! Kontenerów! Kim ty jesteś, chłopaku, że tu zabierasz nagrody? Brałeś udział? Ale za 4 miejsce masz. Nie chuja. Ale dam ci Magdę z Kaszubski, poczekaj. Masz tam. Mój szwagier był barmanem. Silny robił się nad ranem. Mój szwagier to Batek był. Mój szwagier był barmanem. Silny robił się od rana. Mój szwagier to Batek był. Jest barmanem już.
Lepiej pójdę na ryby, znajdę spokój w łowieniu. Oh yeah. Chyba nikły temat poza tym. Diabazy gramy specjalnie dla Tomka. Czy jest Tomek? Pytanie mam. Czy ktoś widział może pachołek biało-czerwony, ten taki na głowie? Ja widziałem. Gdzie był? W Czestkowie. Bo ja bym go chciał zdobyć. Z powrotem. Jak ktoś widział gdzieś pachołek biało-czerwony, to dajcie, bo mi jest potrzebny do akcji. Czy jest Tomek?
I had a friend that talked about not saying the doorway to why they can live. There's rare occasions such as this. There's rare occasions such as this. Vacation such as this. I had a friend to talk about housing the doorway for practically TV. We primers, we suck! Recycling. You smells like shit. Smell like ten kutas. Na stopę jedno. Raz. Na stopę jedno shit. Wow. UPO, zespół Mamoń dotyka moją dłoń. I gamonie. Wyszliśmy na to, z morza przyszliśmy do was. Myślicie, że jesteśmy z morza chujowy ryb. Ale tutaj rodzi się między nami, gdy zawsze jakaś zieleń tak dalej. Sleeping buffer. Skapa na pedemiu. Jägermeister. We privates, we suck. We privates, we suck. We privates, we suck. We privates, we suck. I had a friend that talked about and hugged himself in the doorway of the apartment where he lived. West Bum.
Nie potrzeba. Już nic więcej, bo nic już więcej nie potrzeba. O Jezu, więca. Bo szczęście proszę w sobie o wolność. Bo szczęście proszę w sobie o wolność. Jest moim Bogiem. Chyba bardzo tego chciała. Uwaga, Battle Wolko Kaszubski.
Kamienna, Radomka, Kilica, Bzdura, Brdawka, Wieżyca. Sołacka, Baraba, Dunajet, Wisłoka, Sandwierz, Bóg, Sandwierz, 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 Wisłoka. Właśnie tak. Spokojnie. Gość na pasie napierdala solówkę. Na miękkim podniebieniu swojego miękkiego palca. A ten gość ma zieleniałe spodenki. Moje zrzuty są na wierzchu, wylądował w Londynie w szpitalu. A wiesz dlaczego? Bo my z Żuczkiem nie wciągniemy takich długich kresek. Więc z Żuczkiem po prostu pijemy. To nie jest Kaszubski mógłbym się zesrać, ale nie potrafię. A to już nie mój problem. Boże. Po rajdzie będzie bardziej jazzowo. Zapodamy deskę na Scotty Pippen, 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 Chicago Bulls. Angelo Biafra, Angelo Biafra, Angelo Biafra, Angelo Biafra, Angelo Biafra, California, Raczej obrane i żołnierze Polski. California Bars. Holiday in Cambodia. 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 A można w Wietnamie? Te wakacje spędzić? Tylko z Kambodży. Pytam się ciebie ja. Czarna jebana zawinięta, bo nawet puszczają przydał swoje mieszkanie. Niemożliwe to jest, niemożliwe to jest. Dziękuję ci bardzo za twoją odpowiedź. Teraz bym chciał zapytać Jest taki gość, który powinien tutaj wejść do mikrofonu. Kołoczek, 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 kołoczek. Zaśpiewaj, śpiewaj, śpiewaj. Nie będę śpiewać.
śpiewasz, śpiewasz. Bardzo śpiewasz, śpiewasz, śpiewasz. Śpiewaj, alololo. I słuchaj kolego, będziesz wiedział, o co wszystkim chodzi. Do you want drinking music? Aha. Tyle co obciąłem moim paznokciem. Aha, aha, yeah, thank you. Do you want drinking music? Aha, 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 aha. Trójbój, Jamaica, Jamaica. Aha, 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 thank you. Jamie was. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Right, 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 right. Mamoń, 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 Ciapkowo, dynia, rybowo, Mamoń, Ciapkowo, dynia, kurwa macie rybowo. A on tak, do it, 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 do it.
Chodźcie! Ja. Byłem bardzo mały, to mnie opiery te śmierdziały. Teraz leci mi ma ręka, jedna średnie mi ma ręka. Śruby i rozwody, na chuj się żenił taki chłody. Dziecko leży już w śmietniku, ty mi pajem po roczniku. Naleśniki 23. Michael Jordan, la. To przejmie, niech będzie lepszy. Kredki! Jedziemy z kredkami! Kredki! Kto ma kurwa kredki? Kredki służą do rysowania rzeczy, na przykład domku. Kredki kurwa! Kredki malujemy domy kredkami! Śmiecowe, pastelowe, kurwa, dawaj takie górane! Dawać kredki! Kto ma kredki? Bardzo ładna piosenka! Dziękujemy wszystkim tancerzom i śpiewakom! Kurwa mać! Napierdalajcie Mamoń, bo jesteście kurna do chuja wzięci. Skoty pipeni. Michael Jordan! Skoty Michael Jordan! Michael! Hej! O, jeden mikrofon, dobra. Gramy czerwień czerń. Jeszcze raz. I tried right here! Rosenthal! Wow! Wszyscy kurwa! Looking for the Babylon! Czekaj, Adaś! Sitting deadlock from you born from this. Yes, I'm on the go. Cicho kurwa! Teraz Adaś śpiewa, on jest tutaj napierdala. Cicho, raz, dwa, trzy. Run. Raz, dwa, trzy, cztery.
światło na rąkach imprezu. Słuchajcie, to będzie taka historia, o której będziecie opowiadać swoim dzieciom. Kurwa, Mamoń, brawa do chuja, brawa! Patrz jak się bawi cała sala, kurwa, za barem skaczą ludzie! Przyjmowałem wielu znamiennych No gości. nie mów, że odkładasz. Jeszcze jeden numer. Wielu znamiennych gości. Powiedz jak to Coś wiadomości. perkusista coś powie, bo nigdy nic nie mówi. Przyjmowałem wielu Nie ma chuja. znamiennych gości. Aptekarza gramy! Tak, Aptekarza gramy! Widziałem kiedyś Perkusista ma Chrystusa, chuja, bo jest trzeźwy. który widział ciebie na paluszkach. Do brzega! Tak!